Naimbag nga oras yu amin patpat gen mi adumdumngeg. Iti daytoy agundaway sagutan da kayo iti na isang sangayan na pakasaritaan anaadaw iti nasantuan a kasuratan. Daytoy a pakasaritaan ket napauluan ni Jesus iti sangwanan ni Pilato ken iti saklang ni Herodes. Itoy! Nasarakan niya tatadahilan na tilimi. Kati parit na timang ta di buwis ka ni Cesar. Kung kunana pa yung Yesu di Kristo nga rin. Agpaiso ka di, dahi tangay bagbagayo. Juan! Manakalila tayo tatao! Sika ti Ari dagiti Hodyo. Kas na ko naman. Manakalila tayo ta! Kada kayo amin nga daditoy. Da kayo atorayan dagiti papadi. Awan ti baso la masarakak iti daytoy a tao. Ngamriribukan na dagiti umili. Dagiti umili ang mga isuro amin na Hudeya. Kat magbagay Galilea. Naging ganitoy. Manglilimag tayo ta! Mangriribok! Kasayaatan no idatag tayo dayti a tao ken ni Herodes. Iso ti makaammo ken kuana. No anya ti rumbang ang maaramid para iti daytoy a tao. Kas itim bagada. Idatag tayo dahi tatawag ka ni Ari Herodes. Tayo sun ti makamukon kwa na. Nas kinamamuan tayo. No anya dusa ti rumbeng ang may pataw kinkuana. Sige ka nga dua. Mapantayon ni tiyan ni Ari Herodes. Madaydayang nga ari, at damang sapsapul ka da kayo. Asino? Da kayo ti kayat da kasarita. Panagkita ka da kwa dakat napatagti pa kasapulan da kada kayo. Padanunan nyo ditoy. No asino man dagiti dimtang. Nakita mi dito tao. Itatag mi dahi tatao kada kayo. Akas ko na ni Pilato. Iso ti ibagbagada a Jesus. Kan ibagbagada pa a Kristo nga ari. Napalalo aragsak ko ang nakakita ken ka, Jesus. Nabayagan na kayat ka makita. Tinartarigagayak da ito'y akan ito ang makita ka. Namnamag nga iti da ito'y akan ito. Kat mangparnuay ka iti datdatlag. Jesus! Apay, adi kagsaw. Jesus! Ipakitam asikakot Kristo. Ang makaramit ka iti datdatlag. Ang damagakan ka kat sungbatam. Jesus! Ipakitam asikati Kristo nga ari. May bagay kayam kan ka tagpulos iti pagan-anay anapintas. Nakakatawa tilangam. Nagmayak ka pagkakatawan. Tadi mo matkayam kabaylan tagparnuay iti kinadattatlag. Saan ka pa'y amatagtagari? Kaya rikam ti may nga umel. Adi na mo ken kabaylan ti sumungkat. Da kayo nga daditoy. Tengken nyo ti ibagak. Isableyon da iti ataw ken ni Pilato. Katison ti makamukan kuana. Agsagana ka.
Isublida kamot lang iti ayan ni Pilato. Di mon kasasaw day tao, tadi na kanto met lasong batan. Kasi timbaga ni Ari Herodes, may subli day tao itayan ni Poncio Pilato. Tinungpal mi timbaga ni Ari Herodes, amay sublikan ka ni Jesus. Kaya't ko ang maornong dagiti turayan, dagiti papadi, kan dagiti umili. Sige, umungon mi amin ida. Ibagam abilin ko, ti panakaumong dagiti imbagat kan ka. Nagtungpal kami lang dito, buwan kami itibilin. Tungpal kami itibilin mo. Insak lang yo kanyak, dayti at tao, akas mang dadadaal kadagiti umili, ket adtoy, sinukimat ko iti sangwanan yo, ket awan di basol anasaraka kenkwana. Imbaon kayo ken ni Herodes ket adtoy. Awan matla ang tinaramid na amay kari para iti pan nakapapatay. Waya-wayak to day tao, kalpasan ti pan nakadusa na, babaan iti pan nakasaplit na. Pukawan ba ito tao? Patangkata kami ni Barabas! Pukawan ba ito? Patangkata kami ni Barabas! Pukawan! Agolimag kayo! Kaya't ko awaya-wayaan day tao. Ilansam iti krus! Ilansam na tao iti krus! Iti krus! Patangkata kami ni Barabas! Iti may katlo a daras, apay, anya ayat ti dakas nga inaramid day tao, awan ti makitak, kan masarakak kan kuana apang igapwak amang dusa kan kuana iti patay. Dusak laeng, kalpasan na, waya-waya akon. Saan na mabalin? Ilansa iti krus! Ilansa iti tao iti krus! Ilansa! Sige! Ilansa iti krus! Ibatak kada kayo ni Barabas, katyawat ko kada kayo ni Jesus, babaan iti pagayatan nyo. Babay, anak ti Jerusalem. Sandak asangitan. Ngem sangitan nyo kit di ti bagiyo matlaing. Kenda kiti anak yo. Tao may ito ti panawen ako na indanto. Nagasat dagiti lupes. Kenda kiti tiyan. Adi naganak. Kenda kiti barokong adi nagpasuso. Tagito yung lalaki. Iraman tayo pa tayo nakadwa ni Jesus. May lansada mo't lang iti krus. May naman na kita, tulisan! Apama na makagting tayo iti diso managan iti Golgota. Isurot tayo dagiti atulisan ka ni Jesus. Tapno may lansada mo't iti krus. Patayta, Sige. nakadaanon tayo ni Tiday to Adiso. Sige. Ilang Dito iti pakailansan ni Jesus. Kastamot yung nagito'y adwa atulisan. Sige! Ilansa tayo ni krus! Sige, umay ka dito. Dito'y kamailansan. Kakadwa, alain nyo ti pagan anayda. Kat magkaamu kayo ni Tiaramidin nyo. Sige, balik dito! Ama, Sige, pakawanan nida kadidam mo ti aramidan da. no sikat ti hari dagiti Hudyo. Isalakan mo nga rod ti bagim. Sikat ti Kristo, saan ka di? Isalakan mo nga rod ti bagim, kat isalakan na kami mat. Oray sika, di ka kadi mabutang iti Diyos. Idinto ta madusdusa kamat. Rumbang awatam itanti maitutup ado sa ta. Kapo kadagiti da kasi nararamid da. Ngam da ito'y, awan ti da kasi naramid na. Jesus,
Laglagi pa nag-inton umay kay ti pagariam. Pudno ko na ken ka. Itangal daw. Makipagtengkan to kanyak. Ijay paraiso. Ama! Kadagiti imam! Italag ko ken ka. To'y kararwak. Awanan! Natayan ni Jesus! Iti ipupusay na! May saan nakaskas daw abanag tinaimatangan tayo! Awanan ni Jesus! Imayak, takayat ko akit dawan ti bagi ni Jesus. Siyak ni Jose ang nagkapoy jay Arimatea. Ili dagiti Hudyo. Anaem ti bagi ni Jesus. Wain, kahit ko nga si Kaswan ti bagina. Alayag ko ma. Kakadwa, nalpasan ti aldaw ti panaginan na. Uwan nga ron. Nadano nun ti aldaw nga urayan tayo. Di ipapantayo iti ayan ni Jesus. Mapantayo iti nakaitanuman na. Sige, sumurot kami. Agsagana kayo nga rudan. Mapantayo ni iti nakaitanuman ni Jesus. Kaya't ko ang makita ti langanay ta. Imot kumatan ti bangbang lukan sapsapo. Uray da kami. Imot may matanda kita abanag. Umay kayo nga rudan kakadwa. O sige, mapantayo ni iti ni Jesus. Pag natayo pa'y, sakbay ang makadanon tayo iti nakaitanuman na. Kartingan nyo kakadwa. Asidag tayo ni tinakaitaniman ni Jesus. Dito'y. Ha? Kitain nyo kakadwa. Naligsayan ti batuan na kaitaniman ni Jesus. Awanan dito'y ti bangkay na. Awanan nga paiso. Kasano napasamak na ito'y. Ayan ti bagi ni Jesus. Kasano nagpukaw. Kasano ang paiso. Kasano nagpukaw. Ang mga naadan na nga na iti bagi na. Kasano na ito'y. Ha? Makapurang tilawag! Makapurar! Apaya sa pulin nyo kadagiti natay ti sibibiyag. Awanin dito'y ti sapsapulin nyo no dikat nagungaran. Laglagi pa nyo ti sinauna kada kayo, idadapay lang iti Galilea, ako nana. Masapul at ti anak ti tao, mayawat kadagiti ima dagiti tao ang managbasol. Kan mailan sa iti krus, kan agungar iti may katlo nga aldaw. Awanan ni Jesus iti nakaitanuman na. Inalada ijay kat di mi amutin ang ipananda. Kasano kumana pasamak dayta? Basta awanan ijay ni Jesus. Kaya't ko maamuhan no puno dayta nga ibagbagam. Kaya't ko makita tinakaita naman ni Jesus. Pudno nga awanan dito ni Jesus. Wen, tilaangan na ibalgot kan kuan alyansa tinabati iti tanam na. Kasano ang napasamak daytoy? Apay akalata nagpukaw ni Jesus. Nakaskas daw. Nga magpaypayso. Talagang awanan dito ni Jesus. Apay ngagsangsangit ka. Impanaw na ti apog. Kadyak amo tinang ipanandagan ko, ana. Asino ti sapsapulem. Apo, no si ka tinang ipanaw kan ko, ana. Ibagam tinang ikabilam tayo nakalaan. Maria. Maestro. Jesus! Sika ka di dayta? Dinak iggaman. Tadyak may nagsubli ka ni Ama. Ngam ingkay baga kadagiti kakabsat ko. Ngagsubli akto iti amak nga Ama yumet. Iti Diyos ko at Diyos yumet.
Natay ni Jesus anaylan sa iti krus. Ngam kalpasan di talong aldaw, nagungar daytoy ket simangat iti pagarian ti Diyos Ama. Bueno gagayem, ditan ti naggibusan ti maysang espesyal a pakasaritaan, anaadaw iti nasantuan a kasuratan. Nagparangan dagiti artista tayo iti radyo ken entablado a kaskada. Eddie Bona, Peri Claro, Ferdinand Feria, Ruben Crisostomo, Jenna Almoite, Juvie Dupais, ken Emily Kalika. Insurat ni Miss Juvie Dupais. Sound effects, Eddie Bona. Musika, Jimmy Garbin. Ken itimot direksyon ni Remy Gorospe Balderas.